¡Ay, gonorrea, hijo de puta! ¡Oh! ¡Uy, gonorrea! Vean las bellezas, vean, las hermosas. O sea, las motos más rápidas de mi garaje están aquí de frente, muchachos. Vean, la moto con el motor más rápido del mundo. La Street Fighter Ducati y la hermosa R6. Así que vamos a darle, muchachos. El directico de hoy va a estar muy bueno. Ya vengo. ¿Cómo están? Pues que tenemos aquí en directo, aquí de frente, miren. Y es porque, muchachos, el día de hoy vamos a jugar el jueguito que estábamos jugando ayer en la Play 5. Y lo vamos a jugar en directo y vamos a comprobar si esas motos realmente se parecen o no se parecen, ¿no? Sí que las tenemos aquí, ¿no? Aquí, vamos a ver. Bueno, ahí monté la historia para que vean, muchachos. Para que vean cómo está montada la vuelta, para que se vayan a mi Instagram, que de hecho mi Instagram siempre lo dejo en el comentario fijado para que vayan. Así que bueno, empezamos a jugar cuando vayan, a ver, 10.000 likes. 10.000 likes, muchachos. 10.000 likes y empezamos a jugar remelo. Bueno, me preguntan sobre la calidad. Estoy viendo lo de la calidad. Opción por la YZ. La YZ la tengo en Cali, muchachos. Yo en este momento estoy en Medellín. Yo la YZ la tengo en Cali. Así que bueno, ¿cuál prendemos primero? Como para calentar motores, ¿no? Deberíamos de calentar motores. O las prendemos ahorita que estemos en el juego. ¿Ustedes qué dicen, muchachos? ¿Las prendemos ya o qué? A ver, ¿cuál quieren escuchar? Digan en el chat cuál quieren que prenda. ¿La ZH2, la Street Fighter o la R6? ¿Cuál quieren que prenda, muchachos? A ver, ¿cuál prendo? ¿Cuál prendo ahí? ¿Cuál prendo? ¿Cuál de estas hermosuras prendo, pues, muchachos? A ver, por acá un super chat de Eriolito, prenda esas bebés. A ver, la R6. Marica, yo he notado que a mi público ama la R6. Aman la R6, weón. O sea, la aman, weón. Que la R6. Bueno, digamos al parcero que la prenda. ¿Qué se dice, mano? Prende ese cohete. Hay que abrir todas las ventanas porque estamos en la sala. También abramos ese. Dicen pues los socios, Melo. Vea, aquí con el socio. Oye, muchachos, vea. Yo ahorita les voy a contar unas historias con el socio mientras estemos jugando. Tenemos historias para contarles sobre el tema de motos. Dale más para acá. Ahorita lo hacemos real. Ahorita vamos a comparar el sonido en la vida real y el sonido de la moto. O sea, el sonido en el juego y el sonido en la moto. Eso sí, hay que esperar que caliente. Vamos a darle a calentar hasta que monte la tela. No, prendamos esta primero, dejemos que el aire pase porque uy, gonorrea, aquí nos encerramos con el primero. Hey, muchachos, escuchen esa R6 pues. ¿Cómo suena esa piroa? Yo quiero ver cómo suena. Marica, no la escucho con orrea ya. Apaguemos la luz para que la gente vea la candela. Huele a eso.
hijo de puta! ¡Uy, gonorrea! Ya. Hay que apagarla, muchachos, porque no, aquí nos llenamos de humo, huevón, y nos morimos. A lo bien. Yo quiero escuchar cómo escuchas eso en directo, parce.